Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hás gorí mosalilor Rohingya musolmanoré dilor sáte dua ar beggúnoré salam. Yar baade de asé The Daily Star or hóbor mutabek Nobel hásil goijjé de Professor Amartya Sen e de asé ekkán sual goijjé, ze niki Indiar cóor New Delhi citizenship or plan or mutabek. Ar de asé Rohingyalla tíyanor mutabek kiyólla forok gorér, en hoi de asé ekkán sual gorédde hondilla, ze niki Rohingyar entu tíyanot aziya de asé forok gorédde híyano zana giyé. Nobel laureate Professor Amartya Sen e de asé ekkán aró hoódde hondilla, Indian hókumotor ekkán de asé weapon gorér, hás gorí Rohingyar entu tíyanot, ar Rohingyar de asé ekkán citizenship donor mutabek, endilla country ókkol, dec ókkolor hoódde hondilla, de asé Rohingyar entu tíyanot de asé beci forok ór buli hoi de, non Muslimor mutabek hotá hoó zar. Ar de asé Rohingya ókkol de asé zulum háiya hodún de asé dórmo ola koum, ze niki endilla oinno decót ókkol giyói, ze niki Borma loi bazé atrafot dec ókkol de asé zulum hái beci dhorai de asé, endilla zulum hái hodún koum giyói de, ítara ta sar tíyanor modde kiyólla forok óiye buli hoi de asé, forok gorér buli hoi de asé, híbar torfóttu de asé aziya ekkán hotá hoó giyé. 18 lomboror reportor hóbor mutabek goto haliyar Professor Sen e de asé aró ekkán hoódde hondilla, zodi ke hítarar mutabek de asé, citizenor mutabek de asé hotá hoódde ói gile, yián de asé ekkán bála hotá, ekkán de asé beci amazing hotá. Tuáñra de asé ekkán de asé room tuwó, ze niki room tuwór non Muslimolla, ze niki endilla atrafot decór modde, ze niki citizenship loi. Mogor tuáñra de asé yián nosór, ze niki endilla musolmanolla nosór, lekin non musolmanolla de asé tuáñra citizen loi táki faribólla sór, lekin musolmanolla nosór de híyanot híba de asé Indiar hókumotoré beci criticize gorí hotágan hoó zar. Ar Indiar hókumotor kanunoré saitó sailé, ar de asé héçe de asé beca beci de asé manúic ókkol de asé bordac gorí no fare de héndilla kissú zulum ókkol far, ze niki endilla biyaram loi dabai ocud elaj gorónor zonot, ze niki hás gorí Bormar hodún Rohingya musolmane de asé on zonor modde beca beci duk far. Ei de asé mozlum Rohingya ókkol de asé forok gorédde híyanot, ar Rohingya saidottún de asé tíyanor modde aziya forok gorédde híyanot de asé weapon gorí de asé Nobel laureate Professor Amartya Sen e de asé The Daily Star de endilla CNN hóboror modde de asé hoiyé de híyano zana giyé. Ar de asé hodún Bormar decót hodún zulum háiya koum hún de asé endilla Bormar atrafot decót giyé de héndilla zulum háiya koum ola de asé honó ekkán tará citizenor planor mutabek hotá hoó no zar. Ar non Muslim ola de asé endilla musolman no de ítaralla de asé room ókkol, citizen ókkol de asé taralla tuwa zar oinno de asé atrafot decót, lekin Rohingyalla tuwa no zar de híyanoré beca beci perecani gorér buli híbar torfóttu de asé hoiyé de híyano zana giyé. Aró ekkán hotá hoó zar de hondilla, ítara de asé musolman, ar de asé ítara de asé añárar atrafor decór, ar de asé ítara de asé añárattún beggúne de asé ek kurilla gorí de asé tararé insaniyot hísabe gora foribó, ze niki non Muslim minority zendilla kisímor insaniyot hísabe rahámot gorí, ítararé de asé añárattún de asé rahámot gora foribó. Ar de asé omanúic ziín niki hás gorí beca beci de asé duk ókkol, hoctó ókkol far héndilla atrafot decór modde, ar de asé híyanor mutabek de asé añárattún de asé ham gora foribó hoi de asé Nobel hásil goijjé de Professor Amartya Sen e de asé The Daily Star or hóboror modde hoiyé de híyano zana giyé. Yar baade asé añár torfóttu de asé aró ekkán hotá hoó zar, ziyán niki Rohingya mozlum koumor mutabek. Ar de asé Rohingya koum hoó de asé beci zulum háiya koum de híyanolla. Ei de asé ehón de asé endilla 1300 foijjonto de asé Rohingya refugee neeli giyé goi Indiattú Bangladecót. Kiyólla de asé tará de asé beca beci de asé dhoror hálot, ze niki tará de asé Borma di félaidde híyanolla zur gorí tará théli na Borma di félaidde híyanolla Indiar hókumot asé endilla de asé 1300 foijjonto de asé Rohingya ókkol de asé Indiattú neeli Bangladecót aizar goi buli hoi de asé CNN or hóboror modde hoiyé de híyano zana giyé. Ar Indiar hókumote de asé ei mozlum Rohingya, Indiar hókumote de asé háñt zon Rohingyare de asé Borma di félaiye, zibá niki October macorot. Yíanor dhol ói de asé Rohingya ókkol de asé Indiattún de asé Bangladecót aizar goi buli hoi de asé híbar hóboror modde hoiyé de híyano zana giyé. Ar ekkán hoódde hondilla, August macor 2017 modde de asé endilla 7 lakor uore foijjonto Rohingya musolman ókkol Bangladecót goillé goi, zibá niki Bormar military zulum háiye na. Already de asé 4000 foijjonto de asé Rohingya de asé Bangladecór zobinot endilla de asé Indiar modde de asé tákat asé. Zibá niki 2017 maramari no óibar age, 2017 modde asé 7 lakor uore foijjonto asé. Yar bade de asé endilla 16,000 foijjonto, 16,500 foijjonto manúic de asé UNHCR identity card loi de asé asé. Ar hé ziín niki de asé hás gorí endilla tará de asé soler, endilla zulum setattún, tará mara dórattún, tiañ foicá gunári lottún, tará de asé dura diyattún de asé endilla bon gorattún de asé endilla kessú de asé agency card loi de asé tará táker. Aró baki manúic de asé endilla zulumor hálot asé buli hoi Nobel hásil goijjé de Professor Amartya Sen de asé CNN hóboror modde hoilde híyano zanaki. Indiyar hókumote asé yián de asé hódbondi gora hoór, Rohingya refugee hódiba de asé Indiyar hókumote yián hódbondi re Rohingya hódiba de asé bekanuni táker, ar de asé tará de asé security de asé risk or hálotot, hefazoti entezamot asé pecapeci risk or hálotot, ar de asé tará de asé orodinde endilla lak házar foijjonto asé Rohingya refugee ókkol de asé endilla becabeci kuta hattiya guli de asé resettlement gori tak, zeén niki tarattún de asé kessú de asé identity card nai, tará de asé dóri wafes diya zar. Indiyar English language news television or modde channel or modde hoiyé de híyano zanaki. Zeén niki beci Rohingya refugee ókkol de asé Indiyar modde asé bekanuni táker, ar tará de asé Indiyar hókumote taráre hín de asé illegal hoiyé de asé Indiyar hókumote taráre hódbondi gorí diya, taráre hefazoti entezamot de asé becabeci hóraf hálotot buli hoiyé de Indian English language news television or modde channel ot hoiyé de híyano zanaki. Ar de asé hoódde hondilla Indiyar hókumote asé yián recognize no gore, zeén niki Rohingyare de asé ar dibolla, ar de asé Indiyar hókumote asé reject gore zeén niki UN position ore, ar de asé tará UN position ore reject gori tará de asé Indiyar Rohingya refugee ore tará ar de asé kessú kanun hélaf goijjé hoiyé de asé Rohingya refugee ókkol tará de asé Bormat di fele ze zaga niki tará zulum hái asé de endilla zaga modde tará de asé wafes di fele diya no de asé Rohingya ókkol de asé becabeci doror hálot buli hoiyé de asé Nobel hásil goijjé de Professor Amartya Sen de asé The Daily Star hóboror modde hoiyé de híyano zana. Yar bade de asé RFA Burmese News or hóbor. UN or chief Mister Antonio Guterres torfóttun de asé RFA Burmese News or hóbor mutalek zana zatte Bormar hókumote mozlum Rohingya ókkol de asé wafes gosíl ónor modde beci aste buli hoiyé de asé UN or, United Nation or de asé torfóttun de asé aziya briefing goijjé de híyano zanaki. Zeén niki UN or chief Mister Antonio Guterres e hoódde hondilla mozlum Rohingyare Borma hókumote wafes lonot beci de asé aste buli hoi hotágan hoóki. Ar de asé Borma hókumote ziyán ham gorér mozlum Rohingyare wafes loizonor mutalek zibá plan gorér, assessing gorér híyanor mutalek de asé beci aste buli hoi UN or chief Mister Antonio Guterres e de asé aziya January 18 tarikor modde asé response gori hotá hoiyé de híyano zanaki. Zeén niki Bormar hókumote mozlum Rohingyare de asé wafes lonot beci aste ói giyé hoi íbar torfóttun asé RFA hóboror modde hoiyé de híyano zanaki. Aró hoódde hondilla Borma loi tottalukot gorónot, torki gorónot nái buli hoi, ar de asé becabeci de asé dil hóraf ói zagói de héndilla hénza ocánti far buli hoi, íbar torfóttun asé aziya hóboror modde hoiyé de híyano zana. UN or chief Mister Antonio Guterres torfóttun asé aró hoódde hondilla Borma loi haskabar gorón ar de asé Bormar modde asé honóttan de asé torki óibo de héndilla nái hoi, íbar torfóttun asé dil hóraf gori hotágan hoóki. Aró de asé hoódde hondilla United Nation loi de asé ar de asé Rohingya refugee ókkolore wafes loizonot zendilla kisimor modot gorá foré héndilla kisimor modot de asé gorá giyé. Zeén niki Bormar hókumotore UN or torfóttun asé Rohingya refugee re zendilla lage héndilla loizai de gile loizai bole hédun sá soman modot kisimor de asé gorá zonor bade yó. Lekin de asé ehónor hálot hoité saile becabeci de asé homor buli hoi, beci hom buli hoi, híbar torfóttun de asé RFA hóboror modde hoóki. Bormar hókumotore zedún sis lage edún donor modot gorónor bade de asé e Rohingya refugee inor loizonot beci aste buli hoi, híbar torfóttun de asé aziya briefing gori hotágan hoóki. Zibá niki UN or chief Mister Antonio Guterres. Yar bade de asé UNHCR de asé chief Mister Filippo Grandi de asé Arkanor modde, Rakhine Pine or modde asé zaiyóne hálotore saibo hoilde híyanor mutalek Borma hókumote híbar mutalek de asé aziya barabari gori de asé hotágan hoóki. Zeén niki UNHCR or chief Mister Filippo Grandi de asé Arkanor modde de asé Rakhine State de asé ai no faribo hoi de hotágan hoóki. Aró de asé héndilla United Nations or special nomainda héndilla Mrs Christine Baga Nalake e de asé e macor akéri modde de asé Borma hókumot loi dol ói de asé mocuwara goribo hoódde híyanore yó acá gorir buli hoi UN or chief Mister Antonio Guterres e de asé RFA hóboror modde sáf gori zanai diyé de híyano buzá giyé. Lekin Borma hókumote Rohingya refugee loizanot bicí aste buli hoi UNSC e dase saf saf gorí boyan. The Burma Irrawaddy hóbor mutalek Arakan Army Chief General Mister Kyaw Min Naing e Burma Irrawaddy hóbor modde hoódde hondilla hoilé, ze niki foila cúrut Arakan Army Chief e hoódde zodi ki añárar land ze niki Arakan, Rakhine State ore Borma military, Borma hókumote dase toba gorí félai de ódde gile, lekin añárar torfóttun dase hás gorí ze niki tarár Borma, Burma hoódde land iyáre dase añárattun dase destroy gora zaibo. Tará zodi hótom gorí félaile añárattun dase tarár land ore hótom gora zaibo buli hoi Arakan Army Chief Mister Kyaw Min Naing e Burma Irrawaddy hóbor modde hoiyé de híyano zana giyé. Zodi ki Bormar hókumote ítara zodi ki cántilla saádde ódde gile añárattun dase yíanoré welcome gora zaibo, yíanoré istekbal gora zaibo, yíanoré cúkuriya gora zaibo. Yián hoói dase Arakan Army dase ekkán warning hísafe dase Burma Irrawaddy hóbor modde dase hotágan hoó giyé. Arakan Army Chief Mister Kyaw Min Naing e dase Irrawaddy hóbor modde saf saf gorí interview modde zana giyé. Arakan Army Chief e yíanor dase wada gorí hoódde hondilla, ze niki Borma military, Borma hókumote zodi ki sogor sog dhalile, ze niki taráttun dase soge soge saá zaibo. Tará soge saile añárattun dase soge saá zaibo hoi dase, hé battá dase hotágan hoó giyé. Ze niki sogolla sog. Arakan Army Chief Mister Kyaw Min Naing e dase aró ekkán yián hoór. Zibá niki Arakan Army Group policy r mutalek, ze niki Borma President Office or torfóttun dase Arakan Army re enzam diya giyé, Arakan Army dase hosúrbon diya giyé, zibá niki endilla Arakan Army loi dase ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loi taalukot asé buli hoi Borma President Office or hotá hoiya zimmadar U Zaw Htway dase hotágan hoil de híyanor mutalek Arakan Army Chief e dase hotá hoódde hondilla hoilé, añára dase honó kiyór loi taaluk nái, Arakan Army loi dase taaluk nái dase Arakan Army Chief or torfóttun dase hotágan hoó giyé. Aró dase ekkán sisorore hotá hoó zar, añára dase yián no sai, ze niki pulisore no sai. Hás gorí endilla pulis ókkol, endilla military ókkol dase añárar uore dase goli no dase hámla gorédde híyanore dase añára no sai. Ar dase endilla Borma military ókkol dase añárare attack gorér, hámla gorér. Añára dase honó kiyór loi dase endilla honó uggwá maincóre dase zulum sata no gorí. Zodi ki añárar Arakanor modde, añárar Arakanor decóttu manúic ókkole zulum gorédde ódde gile, añárattun dase yíanore dase record gora asé, endilla dase hás gorí. Ze niki manúic ókkole dase mara dóra, ar dase endilla tiañ foicá usul gora, manúic ókkole bekusur bondo gora faijja manúic ókkol duk dedde híyanor mutalek dase añára no sai. Ar dase añára yíanore no sai. Ar dase añárattun dase yíanore record gora dase hondilla detail mutafek. Pulic ókkole dase, border guard pulic ókkole dase hás gorí ziín zulum goré híin dase añárattun dase honó halotot maf gorí diya no zaibo buli hoi dase Arakan Army Chief Mister Kyaw Min Naing e dase Irrawaddy hóboror modde hotá hoó giyé. Ar dase endilla kisímor zulum gorédde, manúicore torture gorédde, manúicore bekusur óiya noiya manúic ókkole bon gorédde, yíanore dase furafuri dase añárattun dase maf ola yíanore diyan di zaiyum buli hoi dase Arakan Army Chief Mister Kyaw Min Naing e boyan goijjé de híyano zana giyé. Aró ekkán hoódde hondilla, aró ekkán sisor uore. Ar dase ítarar mutalek, ítarattun dase ekkán faisala gorí hotá hoó giyé, zodi ki tará zodi hár uggwá department loi, tarár dase force ókkol, military, police, BGB ókkole dase ekkán zagar uore dase endilla kisímor ottasar gorédde ódde gile, zulum gorédde ódde gile, añárar torfóttun dase maramari gora zaibo. Ze zaga niki ekkán hoódde yián añárar zaga, ar zaga híyanottun dase furafuri dase taráttun dase neeli zaga foribo hoi dase Arakan Army Chief e dase Burma Irrawaddy hóboror modde hotá hoó giyé. Ar dase Arakan Army Chief e hoódde hondilla, yián dase añárattun dase sóiyi gorí dase hotágan hoó zar hoi, ze niki añárar freedom or, añárar right or mutalek dase hotágan hoó zar buli hoi dase, hé battá dase hotágan hoó giyé. Aró ekkán hoódde hondilla, Borma hókumote dase endilla faijja decóttu manúic ókkole dase beca beci dase estemal ókkol gorér, ze niki hámla ókkol gorér, Arakan Army Chief or torfóttun dase yíano dase record gora asé. Faijja manúic ókkole decóttu ókkolore beci beci zulum ókkol gorér. Ar híyanor mutalek dase aró hoódde hondilla Bormar torfóttun endilla Bormar hókumote dase invite goijjé, dawot diyé, zibá niki ei Arakan Army re, zibá niki cántir mutalek, boithokor hotár mutalek dawot diya. President Office or torfóttun dase hoódde hondilla, Arakan Army de Arakanor modde dase attack ókkol gorér Rakhine State or modde. Ar dase Arakan Army r torfóttun dase híyanor mutalek hotágan ki hoó giyé. Bormar President Office ottun hoódde hondilla Arakan Army dase Arakanor modde beci hámla ókkol gorér. Híyanor mutalek Arakan Army r torfóttun dase arekkán zuab de. Zodi ki ekkán dase cántir hotá asé, zibá niki military ókkole dase operation gorédde híyanor mutalek. Ar dase Arakan Army r torfóttun dase hotá hoódde hondilla, cántir mutalek hotá hoitó modde ódde gile, zibá niki endilla Arakanor modde dase military ókkole operation gorédde híyanor dase, híyanor mutalek Arakanottun dase ar military re tuli félaibolla. goríbolla. Zodi ke tará dase endilla kisúmor dase hotá hoódde ódekile. Ar dase Arakan Army ttú dase yiánor ekkán sisor hotá hoó zar, oinno aró sisor mutalek. Bormar military time ot de hoóde híba dase ekkán dase endilla issur mutalek de declaration goijjíl. Zibá niki December or 21 tarikot, zibá niki hén time or modde dase ekkán case or fire, ekkán case or mutalek, Arkanor oinno aró zagar mutalek. Lekin taráttu dase yiánor dase case fire gorá no zar, ziyán niki Arkan state ot. Ar dase hoódde hondilla, Borma hókumote dase ekkán declaration goijjé, ziyán niki fact gorí, ziyán niki lorai Arkanor modde lorai óiye híyanor mutalek. Ar dase Arakan Army dase yián no sar, za declaration ziyán goijjé híyan dase, ar hás gorí Borma hókumote cántire dase no sa. Kiyólla hoile Borma military dase yián, Borma military hoóde dase sáda dilla no. Tará dase endilla case fire ókkol dase declaration goijjé, endilla decor bútore maramari ókkol, lorai ókkol gorór, tará dase yián no sar, cánti hoóde yiánore success gorí, kamiyab gorí no sa Borma hókumote. Lekin tará dase Arkanor modde lorai goríbolla, maramari goríbolla híyanor dase declaration gorí. Lekin yián dase honó cántir boitók no buli hoi dase Arakan Army chief ottu dase hotágan hoó. Arakan Army loi Borma military loi de maramari óiye de dormiyane híyanor mazé dase 5000 uore foijjonto manúic ókkol dase ehón gór sára bari sára boni giyói, zibá niki refugee boni giyói. Ar yiánor mutalek insaniyotor modotor beca beci zorur. Ar zodi ki Borma hókumote cántir mutalek saádde ódekile Arkanttu military loi zagói foribó. Ar dase tará zodi ekkán zagar modde hár uggwá department mile zulum gorédde ódekile añárattún dase lagatar zulum gorá zaibó. Añárattún dase tarár uore dase maramari gorá zaibó hoi dase Arkan Army ttún dase hotá hoó giyé. Zodi ki tará dase añárar Arkanore dase tará hótom goríbolla saádde ódekile añárattún dase tarár zobinore dase Bormar zobinore hótom goríyum buli hoi Arkan Army chief e dase Borma Irrawaddy hóboror modde saf saf gorí zanai diyé, híyano buzá giyé.